ya. Hai, kami dari kelompok 1 ingin memperkenalkan tentang fisioterapi dada dan batu efektif. Di sini kami akan memperkenalkan diri terlebih dahulu. Hai, saya Erma, saya sebagai perawat. Hai, saya Edi, saya sebagai sesi dokumentasi. Hai, saya Endal sebagai pasien. Hai, saya Deborah, saya sebagai pembaca SOP. Hai, saya Nova Semining sebagai memperkenalkan alat. Selamat menyaksikan! Saya akan memperkenalkan alat. Yang pertama itu ada stetoskop, yang kedua ada perlat, yang ketiga ada tisu, yang keempat ada handscoon. Ini bisa dilihat handscoonnya. Ya, selanjutnya ada masker, bengkok, air hangat, sama yang terakhir itu sputum hot. Selamat pagi, Ibu. Yesus, Apa ini benar dengan Ibu Ena Rotua Papahan? ya benar, Sus. Baiklah, Ibu. Perkenalkan, nama saya Perawat Erma Fitri Samosir. Saya yang akan bertugas di ruangan ini dari pukul 8 pagi hingga pukul 2 sore. Baiklah, Ibu. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada kepada Ibu. Tujuannya supaya mengeluarkan sekutum yang ada di tenggorokan Ibu. Apakah Ibu bersedia? Yesus. Kalau begitu, saya cuci tangan terlebih dahulu ya, Bu. Saya permisi ya, Bu. Setelah perawat mencuci tangan, perawat pun langsung melakukan tindakan. Yang pertama, jangan lupa memakai handscoon. Yang kedua, jangan lupa memakai masker. Perawat langsung melakukan tindakan. Menjaga privasi pasien. Mengatur posisi. Baiklah, Ibu. Coba Ibu tarik nafasnya. Buang. Tarik lagi, Bu. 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 Buang. Memasang perlak atau alas dan bengkok di pangkuan pasien bila duduk atau di dekat mulut bila tidur miring. Bentar ya, Bu. Permisi. Tolong ya, Bu. Melakukan clapping dengan cara tangan perawat menepuk punggung pasien secara bergantian. Menganjurkan pasien inspirasi dalam, tahan sebentar, kedua tangan perawat di punggung pasien. Ibu, tarik nafasnya selesai dibuang tarik nafasnya, hitung 77 ya, Bu. Tarik, Bu. Lepaskan. 77. Lagi, Bu. Buang. 77. Sekali lagi, Bu. Buang. 77. Meminta pasien untuk melakukan ekspirasi pada saat yang bersamaan dengan perawat melakukan vibrasi. Meminta pasien menarik nafas, menahan nafas, dan membatukkan dengan kuat. Ibu ditarik nafasnya sebanyak 2 kali, yang ketiga kali langsung dibatukkan ya, Bu. Kemana, Sus? Ke sini ya, Bu. Tarik, Bu. Buang. Tarik lagi. Buang. Tarik lagi. Tutup, Bu. Menampung lender dalam sputum pot. Ya, Bu. Sini, Bu, minum dulu. Ya, Bu, Ibu bisa tidur lagi. Melakukan evaluasi tindakan. Jadi, gimana perasaan Ibu sekarang? Saya sudah nyaman. Lebih nyaman ya? Ya. Nggak sesak lagi kan, Bu? Ya. Oke. Karena udah selesai, saya melakukan tindakan kepada Ibu. Kalau gitu, saya permisi sebentar. Kalau gitu, saya permisi ya, Bu. Semoga Ibu cepat sembuh. Sampai ya, Bu. Membereskan alat.